Enaouet ar stered, klouar vo an noz, c'hoari tro ar poull-dour. Koulz seredan. Koulz seredan. Labouret hon eus holl hag a reomp c'hoazh e brezhoneg, e bedoù micherel disheñvel. Ar brezhoneg a zo, evidomp, ur yezh pemdeziek. En em gavet eo ar vazh-test betek amañ hiziv, kaset ganeomp-holl. Met ouzhpenn ur vazh-test hon eus treuzkaset e-kerzh ar redadeg. Emskiant pe get, treuzkaset hon eus ivez plijadur, joa ha lorc'h. Gourc'hemennoù deomp-holl evit an dra-se. A-hed ar sun-mañ e vez lakaet hor yezh en-dro en he flas. Ur benveg a vuhez, a vaderañ. Ar yezh eo a dreuzkasomp da gentañ, o vevañ asambles an darvoud brav-mañ. Met ouzhpenn ar yezh a dreuzkasomp. Soubet omp holl en hor sevenadur, dre an anvioù tud, an anvioù-lec'h, an troioù-lavar, hor sonerezh, hon doare da geginañ, da zebriñ, da labourat, dre hon doare da ganañ, da zañsal, da riboulat ha da c'hoari. Treuzkas a reomp piv omp-ni. Eus an denelezh eo a zo kaoz gant an treuzkas. Eus an denelezh hag eus ar sevenadur ivez. Ar sevenadur hag a kas un engroez da vezañ pobl, dre ar gomz, al lennegezh, ar barzhoniezh, ar c'han, an dañs, ar fent, ar faltazi hag ar peurrest. Kement-mañ a ra diouzhomp ar pezh ez omp holl. Treuzkaset eo bet deomp ha kendalc'het e vo d'ar rummadoù yaouank. Ma'z eo hor yezh ur pal da dizhout, un danvez dibriz pe un alc'hwez aour e-giz ma lâre Anjela Duval, ez eo ivez ur benveg pemdeziek a ra diouzhomp pezh ez eomp. E donder hor c'halonoù, tud emren hag anaoudek, disuj pa'z eo dav, gwriziennet en hor bro, hor glad hag hor sevenadur. Ouzhpenn kant vloaz zo bremañ eo chomet aza un treuzkas a-bouez bras e Breizh, hini ar yezh. Ha d'e heul eo chomet aza ivez treuzkas un doare da welet ar bed, un doare da lavaret ar bed. Ma vije bet kendalc'het da dreuzkas ar mennozh eus ar galleg evel ar yezh nemeti hag a-us d'an holl yezhoù all, penaos e vije ar bed hiziv? Deuet eo ar brezhoneg en-dro war wel pe kentoc'h war glev, abalamour ez eus tud hag o deus, d'ur mare bennak, divizet en em soñjal diwar-benn ar pezh a felle dezho treuzkas. Ha ne oa ket anat chom hep treuzkas mennozhioù bet resevet gant o zud ha cheñch penn d'ar vazh. A-bouez eo kenderc'hel da dreuzkas ar yezh ha liesseurted ar sevenadur dre heñchoù bras hag heñchoù treuz ivez. Greomp-holl ar pezh eo dav evit ma vo niverusoc'h-niverusañ ar Breizhiz oc'h en em soñjal seder ha frank diwar-benn ar pezh o deus c'hoant treuzkas. Kozh-Noe e oa ar vran, pe kentoc'h ar vranez a glude en derwenn, er prad, traoñ ar menez. Espernet m'eo oa bet houmañ eus ar freuzañ, foñs ar stank, bord ar stêr, ken didalvoud a dra. Labousezig e oa c'hoazh, hi o teskiñ nijal, ha stummañ he skouarn hag he mouezh da gaogal. Ha kement hag ober ouzh trouzoù all ar vro. Trouz souezhus he deus soñj. Kan, kentoc'h, skiltr ha brav. N'he deus soñj mat outañ, n'he deus he c'hadklevet, nemet ar mintin-mañ ha gantañ dihunet. Ar memes trouz, o souezh, o ya, ar memes ton, 50 vloaz goude, ar memes mouezh, eston. N'eo ket, pa soñjan mat, kalz re hir an amzer, eus ur rummad all eo, met kan a ra ken kaer. War hir-dermen o deus, a vamm da verc'h, desket o finvidigezh dezho. O deus 'veldomp treuzkaset.